se mel monavi. Ia whatalo whaatu I whafonga mai o tātou atunu o le nei fo I tū la o le aso. O le whapoponga fo I nei o le Pol Kalame o le 2AP ma le pāle mia o le whailoa inga maasani vai aso taitasi ia ma le taitai o le malo le fionga I le pāle mia ia. O na taluai o le tele ma le ano anoa I o mata upu le nei fo I vai tau e ao o na manino masila fia I le whaafonga mai o tātou atunu. Watalo whaatu I lawa fionga malo lava le ono sa I o tiute ma whaiva le nei fo I aso. Alo, amaro atu I lo to siepea to Pol Kalame. Le leon whanga solo o lo iai mato fontanga al Parlamento to usunei whanga solo mai lo to siri po le ale avo ina to mta upu filanga. Ia, malo whaatai lau fionga. Ia se I o amata tuia lai le fonu tanga al Parlamento leo lo whanga solo leva I aso. Wa le mai ta watu lau fionga o le ua fono po le Parlamento. Ia mai wa ai so ia I le taiwan leila to I titia a to pa I li mai tonu le mauta. Ia pe ia mai ta wina lau fionga o le tali ia o le ua tali malo. Pe foni mai o le tele au vaenga vo I na langa ma fa ama malamba le mauta le o to I langa mai le situ. Ia mai sera le fa pe mai langa uli o I o le taitai o le vaenga le tuanga. Ia pe sa taulan tu ia seva no ole ton wala sa ole mta uplo fio. Ale mta upule pe ona mato mai. Ige ringi pa igi mana pa ileo. Ale tulanga al vavela le. Eri awe no po la ko mato fa. Eri lopo fa longo mai. E mta upuia la langa. E oso e lori ko kula au el fono leira sa tau fai langa mai. Ya mantu fo. Le tasilea nangol tula fontuma. A fai tele langa. Ele fai na e tulunga tala no sim taupu fa mamla. Wa kere awa iri langa fo is aulau. Le welana na tom foi olo ma fe mai na langal ma ta pulang ole kalango ile vai ga umar ol paket e vesa vasa ele wiki yengi manga ko fase e kusa por paket ki ako ai pakingo por al vai ol paket ki ke psidia e ala na fata oto ia tu la forno ia en ia solonga le talanoina o le talano tupe auanga I la vere me fo le la luma sakua langa ia fai pule ka koe mga kua se mea kua elo le fala vela ai le ilanga a matau foi la le fono le nei fono masanianga kua mako kali siri wa mai al fono la nei wa esele mele walwa le wa tuwa minista wole nga menga langa mai awakala ngolo minista tulanga lokele ngalwa umma la tu fai wala na fai le cabinet tulanga na e kali ko ai I mori mau ko fa se nga fai fo el safa pipo mai wole nga minista le nga fa lurunga along with falling by will it go ya sia nga la ko le fatino alba le la kwa fa lo le la ko kasi wa tonu o lo matuton ke milale ole a kala a ko lo le a to pon asi fa fon le tu no ile keleo tanga luenga po o vai ga es o lo ila lo minsta mga luenga lo la tu fatino al tulanga tonu wala mesela le sauta u falunga tangala la lana le o esai le samlanga minsta o makwa o ivaga uma o ngalunga ia stala tu fatina fono mo ngal po wal me ko fa minsta ka kongo kwa ta pusala ale la fasila utele lo o samlanga minsta alo fa te se no lo fiong ole simta o puse wala nga so ola ole ele sa o le suafa o la auli
la auli po la auli al mali to pena fa manino la fiong O mana o tari mo matu yai. A le voilana to e sao noi la auli. O lona yai ngoa o la auli o le mali toa. E anga mo kua sao angarila. Al me tonu al na le na lai on fatonu ele fonftalai. E la solen fatau toai. La selo nga wasengi la lole la auli o mali toa. La auli le longa swafa le nga fa swafai. On avere le stala. Na le la aulia. Ele se la aulia il marito. Na le la aulia. Ya, alana wenga la. O le mori mau pipelo i lumole. O le tauto. E se le ngole e sawa. Al pawanga le lingo nga. Le nga le scalai il palok. O le lau. O le ngo fai mo fai. E nga ua avea ma minister le ma fai pule. fai pule Ora ngo fole le manga ko ngako le ku ye man mari ko. Ya me ko nga le fete solo. La ora nga ko kama ye. Le ko kama. O mo kwa ke le alo fie mari ko. Ya ka ngi stanga to le o fa ma unu tele. Ya, le voila na toi fai na lila. E voila toi fai na lila. Ko ka maya o longa ngoa. O la uli o malito. Pe o la fai il mol me o le maso. E a ka ngiai le maha e fo i o le fo i o le al tulanga fo i le ia fa pipi ia mal malito. E le se so fa penga. Ile ainga sa malito. O karangola e ko o karango ia il mele. Ela o so fo le o le kula. O le sofa tau sa malito. Il tulanga la le laudi. Le laudi al laudi. E ma il mele che le ngu e sofa le. Ala la sa ula lo tu fal pian. O le sa o ma. O sa o na sofa o sa o. E le o se le me fa pi il menga. Le la na le yo nga ko e kapa. Ale mol mo pelo le mele ko pelo ale lungo le marcus pia. Ale tulanga na. Ok, lo me acuerdo le fa pe kamale. O ke le lo ma fa sofa. O me fa popo. O lo sofa, lo sofa le. aftai on tau pule sala nga fo ilai olo ile suapa le tapunu ile fionga minsta nga luenga ole alsa Se mamawa bea mga kua. O mea kalangwa le suafa le lauti. O ranga kaukonga le mego le mfake al. E koe vailanga lana tautonga. Ine e vea ma fai pule. Le langa whakongwa i loe. E whangafkla koe vailanga kaukonga. O le pelo le ngolenga kusiela. E leo le ngolanga o lae la kusi le skala o swafa makai. O longa ia ngo lau. A le lau o kalango mai ya tapunu pari. A le ngoa nga kaukoi ia pari. O pari. E nga whailanga langa tapunu. Ile me fole nge. Ale mela nga e longa wenga whakauko kausanga lea. Ori ia mak. O ia pinila pe a whate koe sauma. I whenga palo. Ang whako whambaru lola e ole kula whakfo. Lana e sa o le kalapati. E sen mawa mele nga kam whai olo koso iai.
Ale akoso mai ese mea ele whakawhanga sofa lea i le ngofo i ngofo. A sofa ia le lea ngā kauko ai i pari. O pari, i le ngofo i ngarangai. Pe vola ngā sau lau. Kauko, i ngoko i fo i mai. O le pai i ngarangai i le whawa. E o lau li la lea ngā kawhia i le whongwhkalai. Ai ko kusao lo ngo le ko pia el la uli o fama sangi la la uli mariko ale la uli la ya kusi ko te pa e ama foi me va pe e ga ia mala mai ia tangata o fia ki kele murmuri pe se wa swafa o le fia que le fa pi ia yo sika el mega ku poi le foi le telo me ka fu Malo sa no. O le ala sala nga la uli ia le tulanga fa le tonu le vai o manene. Ai pe ia mo te mana tu pe sa o ela uli la so fina ngalo. Man tu ala le melenga o i mango. E fai ala ko whakosinga. Ma ko whai kupe. E ala nui ngale nga whai anga iai le whiwhiau. E mantua la, o le lopo o koru aso. O le la e tauma. O le afo, o le me whawhiwhafi. Koru aso me whawhiwhafi. La mea ngale sa, o iau sa o lo o e longo le vai. Alo whakarkari se i whongo le palmen. Alo koru aso lea nga. Nga whai e lako whalau ilo. Wa koru aso la wa kwai. Ala mele uku. E sa ue longo mai. La wa mako e whale le vai e le whai pule. Ale lang ka waso mai ai le kaga po i le. Ol mo meo emergency. Ol me whakopi. Ele lang ka fianga lela. Ele sau fe au ke sau fua. Ala i fua i maka upo le si kumalo. Ala ela ko fai pule. La ela ko su kamaka. La ela ko su il malo te maitai. Su il malo ali. E ko koru la ko. E me mata upo la tutu malo. Ala la uo so mai i. Pela el metomo la u le fai. El ko faleanga. Era ko kama ia e murpolo. O le oso mai fuala i mai dalo ia kumalo. Ai alu ia e whainga me molo i kumalo. Le wenga o mai le kumalo. Kalso mai o kousu kousanga. E lei ma se meo whaia. E le fuakanga le ala kukua. E lei ma se mea la u le whaia. Le wala mo fai kumalo anga vale o mai le mena ya ke. O le van fai le fo. Ya la mo fai le fo e fu el malo le lato tua. Mena ya no fai pule fa. Alo lo kumalo la ke le mena ka wa elo fai. Ka wa elo fai. Ale ala I fu I le kumalo o la ka wa nga pu o. Aku o nga lo kumalo. Al tulanga na le nga des angalela. O le oso mai fu fia le. Al porque la. Al porque la. Al kam fai ka wa ku le ku malo le o sau. Ale mo fu fo fai pu. Ala nga yo fai pu le la ko. Al tulanga na le na tau te fu angalela. O le ala fu o I kumalo ma whaaleanga ka ulanga inga le sui. O la whaina ngā lua ngā sui. Hei leo la ko kumalo. O pe o si lea kule aka mamai. Ai malea I whaipule o kumalo. Ia ma mea umai e o. E o ma whai le whaamukalanga pipero. Whai le whaamukalanga pipero. Whai le whaamukalanga pipero. Ia kaka pe ule minga. E la le lang ku poi le sa fai ng folfola. Le lang la lo ang uku. Le la vas folfola ng ko fai.
wale ai masisi ko kari ko mo wa muri mai e menen fa ko o le pepelo e sai pepelo le ko e lumor ngai a fia mara ko a ko le ki kilo mai e lumor o le avo o le amo malo o malu mako e sai pepelo ale ngai ale sa ko lungo ma o kuspaia a faila wa ele whakawinga le kuspaia le faila ko konga o la lo ko inga kaukonga ke aloia. Leo whakumukumunga le kaukonga ke whai. Ora kauko i le kua ku uro ni marunga kuspaia. Whakumukumunga. A whaina ke ne whaalalo i. Le aia ma se sau upu e koe karikongu ngazes. Pero umame ke whaia. Ia le akas wharanga mea nga kau pesio ia nga leila. Kau pefu ia nga leila. Ma lo va tai sa no. O le sa ta wo fo la ya la to fa sala longa ye fa tino. E fa pe sa la to mana o mia la vale ta lepe mai to tono le vai fa fa le cha pi. E fa manino le fa ponga lo fio. Man tua wa le sa nga na ya lau. Se fulu luto sa o nga lu. La o la o ia mo fi be. O ngā lulu e whakasi malkama leo o olo. Kam whaila alonga winga la olo la sai whafo. A fia me ma whaumui renga i kukongu. Ea ma lau. A leo kalango aku ia la kawaka o ki ngonga o mo whai. Se furu lua tau sanga matu tau whaile o tau. Ka lepe mai koko. E le ma lepe la le vai. Nga o la kou le o ma lepe le te. E le o ma lepe la se vai nga. Le wa kiri ai o nga malusin vai. A le o whai a o le mwhai. Yo e salo. E le o ma lepe la se vai. Nga o la kou le o masu fasofa la koko. Sa vai ma mea ngai whai e tangata whau. E mangkuar ka piko whau ale wa avea ma mata o pe tau kalangoi ka. O yuka. Tolu tau sanga o whau. Alare inga na oia. E ua koe ngofo ia ma ko sisia. E ta penga voia na man. Whau e whao le oti le masofo le tuka. Ia ma fausa kaulo kaukawai ia le siko inga le o le tau voile o le fatama o le masofo ala le melenko o le sa kaulo nga fau le sa kaulo ai ia le siko inga le e alea ngai un koe kaukawa. E le lina li unga tangata whau. O le tūlanga la na ana matu angare kaukala ia lato. Mako ke leilo. O le voi la ki kau kua ngai kua. Al kamikongwa le te alu surua tau sanga ngai tua. Kamikongwa le leanga pisai fo i tei le ka vale voi le la uni le sa o fonfka lai la langa mga oi whakau se kau ki lea e le fonfka lai tolu fua temi le kawhia kua kata ngau mai lea ka o whali mai rong whangau le mali o lau lata la ia e vai e le mwhai o ngau ia kua kapenga kai lau kaup se mkaup e palpala e le kawhia ngai le la loku pea whakaua e kapena ka vale minis kape o kulanga masangi e fau e ka ngofi e kua lolo ka vale. Ko ka mai ale a tau, mwha mai a sia foi mea. Se e sosoni mai lo ai. A wakua ai, ngar kasi ale mea o ke momia. A e sau kongo kaukua e le vaingala ngai.
e lua me le whainga ruangia kua e kau kua iai. A whai ke sau kongo kau kua pisis. A whai ke sau kongo la e ke fia whai o pisis alu ko ulol kofi a whai o pisis. Mo lela walo ke whamawai. E o fio kakari le whamawai. Ale longa wenga la a kula I whaaringa ale leo lau longa wenga la o te miko wanga a longa wenga la ko kapa ile nga ua le whaia le e o le karia la nga whakau ngā kapa le nga kofo mga ko whakau ia il fonga whikalai a konga koe maro kupe a ke u whaipisi nisi lunga o kofi ia le kuranga la ngai ini karia e au kaimira ngā koe ngā wenga ya le ala ko ya ri o le foi o pisi ya la mi ska le con ngale a le selo a le foi o pisi ale la pe o fa san combo ya el mago ele le che un ska ka ta pena ni winga o le bela le fio yengi pa folo le ku ale a me su le malo ele ma fai le me fai con se me la ku for le fai ai sia a fai ole long ko nga ka le ka ko ku spaia a la kilo maku ka ma ka ko pelo ai rumbo la ku alo ele ka fi ka ngi fai for flaka ma longa I loa ele fai mai le ia se ko ka ko ya ala kare ko ma lo fa tai sa no le simta o plo fio va ai to foi le pepa o fa ai lo mai fa pe o fa to no ina le malo ia pule no ma sui le malo ia fio anga a fa le lango le malo ma le HLPP si le no fa ma vai o le ale sa o le mta o plo fio o ma o ona utala no ai to no palme al kasiale fenga fa vai mu el malo fa ka wo fa mau polale le paki le lango o la ngia nga ya ka ai le fa mau ngi lo yo ngala e a vo le fa mu kai lo e fa mu kala on o le fa mau ai le fa mu ko se vai fa fa yo como el malo e ko que le fa na wo si que el malo ala fa uru ya mta sim ta e ke muso ka waku e ngo o le so ko inga ke e ai el malo ala fa uru na fine le so fa la to tele el malo o le yo ke o le fa la lango ia el malo e fa penale me le va le angal ka ba le angal ko malaka le por la final kulanga la nga ale sa ola la nga le ai ala la nga afia le ia se por ela nga o mo kwa makele kila le fa ba wa le me e se lo kal ko e fiule mo ka nga lo ko su o le mo kia I nga lo nga le alu e fa alinga ia le fasma ma la lo vale ya ala la me ka on fai ale wale me le fa ma ya ka lo nga ku e lo le piku malo sa no lo fiong o tu wa inga ia na sa no ele minista nga luenga e lana fola sanga le mota le fa pe au mai ni fa mau nga fa pe o fa tu wa inga o le fai con karate uma minista o la sa fina nga lo ni tu wa inga tau puia sa fai fafo e fafo mai o le palme e la le tulanga le na ma le voi ka kingo e le se la fo el mexica pa wa le mea o le ma kali mai ya al fa le e o la unga I kua e mexica a se ka mo la po la mexica a we ele ni nya vo con kala ken mexica o ulo
awa le mele ka umai lo ka palo male pa fe ko ka palo fa ma tu la na le oi fa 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 ko awa fa lo ko ka palo fa ma al menga i lo ai mo mo fa pule ua ma kwa kala perke e abuela ya firme la lu fa sal la ele o fast la ku kas e fa pe fa le fast la ki kilo le kwa ka yo nga ka nga fa sal lo mai la yo fa sal lo fa sal fa mai le fast so o le mene wo ku wa maka nga le lo ka polan be ngor ka pe kilo qua eu ăn một phần bại vậy quân bại mình đấy bại là con gái vũ ở lẽ và có và anh sao il faut đi ngồi một nồi để nó sẽ vào bây giờ vua vải vua mấy phát thằng hát á il mình ngồi đẹp vua phải lâu vua phải vua đi trên nó thằng hát le fa kwa mai ka kai fo ngol bon pe fai al pelo ale kilo le cuatro ola ko tal como wala ai mas tal como ko se ko tal como i so se u pa u mai la to fa wala ai mas me ka si e se mai le e kilo ko ia amo kwa fawa ni pelo la ko nga le umia ia la unga ia a minsta se i lo ka nga ke leo nga ru nga ia fai se i lo ka nga ka u nga ru nga le sao o ila to falu ela mo fa la pepa e sa nga a sa fa pico e mo kwa la ia sa nga ni no miska le sa nga ni no fa u ro nga ko nge le nga ku nga do fa se ba ni pero makuya le mo mak al kausanga nge ke manko pe ise se parlo como ngele wa se fulu au paloka apa paloka se fulu paloka kwa ai nei fulu ngol mondo pero le ba fa o sa vani mai wo vai Bueno, basta. ora mo kwa le ba fa ale merci li nga mari ona o mayo o e kumalo o pela ko fela ko pelo la ko kumalo e foi o kumalo nga kumalo nga yo la ko kumalo il mondo de pelo lela o ma o nga yo la ko kumalo ale la o mai su ai si e fa ma ona vo i la to e al la vela e lei la online ai fai pulo kumalo la kwa ma e le no o le lai te o ka wa e sini aku la ko wa como vai fai pule ia e ia o tu malo o le ma kwa le po yo me le fai o ko ke am ko mo lo se fa le vela ma kwa la se vai mo le po o le wa ku le kumalo ana ai ko ngange po uso o ai se aya le loko ka ma le mele o le tumba ngai fanua ya le ngale ku fala ka wali o nga ma le kilo ia se la fo fa ku ko pan a le i ku o fo ne ia mo kwa ka ngo fia ka pu ia au me i le vesi le ku o la ya ku lunga na lo fa tai sa no manino foi la lem ta up se e fa manino mai ala o fio ngam ta up le ale na la nga ai fa pe o si o kili o lo e pe o vai mo o le anga ia tanga raisa e le me me o koka
E saula e le suile o salenga sak kamale o Olu. o le mea o fo e nga o ia le o ko kanga le e ka ko umba o fa ka so wole se e ko ka Le, do. e le fo so se le so fa ka o ko ka se la ka pelo le aka ya al me fo il shock a fa il shock ma fo nga shock o kampanya la ko wa le lava ku pe e o ka mai ai ngo fo ma ka u ma kirkila alo ko al fa le nga ngol malo e le la wo ka le kula la nga sa sa ngo fo a pe o le si fo I ma fo ama al fa le nga ngo nga sa nga e o ka fo yo ni ka sa o le I sa nga e fi ka sa ka ano nga mo so la sa nga la pi pi Wa tailo fionga o le mta upu muli. Em faina sa no ile mona vile o fionga. Ole mona vi ole pe o se la aulea. I se la uile kele. Pa pe kele sa pai. A ole fa nga mo no vai. Ai masia o vai le fa mutala. E so ni fatto. Ma quella pe al vero e kai mi wiki ai le fa como la nga. On taka valero le fa ko fai tambu. Ka tambu e ka fa malo si le coco e ko kingo mo kingo. La novena la pe le ai so le vailea. E le kau whaakele o le awhangoa po le pamo kuai pe whaadi usua vai ere ngā o le kongo ala koko. E po se me whapenga. Le lasa le ngā ngai. Le sina fia le o lo iai le ngā non kere le lo whai kako whatsusu. Le po i ngā osi ai whlau maka ma le uru le ngā osi ai le suauku, le cooking oil, mai avoka, le ngau seka ku whisky. Le la wa falalaku le lako ngā yo ngā susu ngā sain kisi. E susu ai la au se mai ku ai ngā au ngā e ongo fofo ngas. O la foi foi ese ku, e susu ngai. Paule se seka. E ongo mo e la au ele mo i seko. Kulanga la nga le nga ka uilo le vai le. Le ka ua le le sa kalongo. A le ngala le ka upule sa la nga ni ska le fa ai lo le. O le ke le ka ko nga le prokeki le. E le lo pe umbange ua maua ko sa mo ngai se vai la ho. E ka pe le kanas. Ma kua foi e lua ko ngā fomai. Al fomai e lima foi kausanga pe a o suelo lo pasi fa fomai. Le fa ngai mo me kui o fo la au. O vai la au. Ka pe ai lo mai. Male ko ngā e lima foi kausanga. Male silai ko ngā fomai e fa ngai e mo fo o me ai o la au. Li lifala le avo le ko ngā fo mai le. E fa fanga le au kawerkingo. I me ai. Ia marolos. A marolos lo le au kau le kapelo le au kau ia sia malma. Kuso le nganga. Le lango fam kalai le kalai. Nis fo mai lau lo Amerika. E kuso le fo mai ko wale kipi. Ko ka ua
ua pasi fo il kulanga al whaonga vai la au ma meo me kausami e whaionga fo ai ia ke leo whamai. Ai awala il whamano si o le au kawar kingo e kapea sia. Le voi a whanong aku. E le so uri vo le leo mai ula bea i le COVID. A ua vai. E fōringa mai ua kapea e le au kawar kingo ia sia manga. Le sila le branch, le sila la o mombeo o le komai whafoma. Ne la iei le mele sa ua ia. Le foma i le amele ko top surgeon, ko top foma i o mea kau laulau. Ma fafo. Le la sau le fingere fa mai i po le asang whakuanga i wakul foma i. Awala ve kulanga le or kipi. E whai lau kimo. Ai ave le falma ilea e faianga fo lo kansa ai faungala e konfiki masangi ale ale fo i ku ai ngafoma e ngo masinga e ko sio ku le skats sa makalongoila ma mule ala nga le ko malo sia me mule e ko nga kamafa faianga kamafa i so sangi kelele e kunga ila lo le koko maulunga diabetic ia markuranga nga kelele so sangi fonga o ma ai whaunga e mo meo o fosanga ia makamafa fo ele fo la au SS ele vanga whapinga ko mai whakula ko fo mai la ko mai mai aplika so ke le fo sa fa lo wa mea la sau ke wa kulola uli ko si mai ia fo mai wa fa ka ke le kura ka kupe le mo fa yaso ya ma se sin ka ma lo fa tai le fionga le u fa mai atu fo ma tato mta o pol neva yaso fa tai tele molo mato wava noa i ule fo e te tuatua ngia i fontanga al pale mene le fia finei o le na ua whaafonga o tātou atu nuu ul whaapoponga o tātou Paul Kalambe o le tu AP ma le pale mia se i auria le taimi masani le vai asafou ai mo le taimi nei whaasoi fua ia